Kristijan Golubović iznaje protekle noći da je Snežana Bogdanović odlepila za njim, te da više to ne može da krije. A njihov odnos se danonoćno komentariše, budući da se Bogdanovićeva zalepila za Golubovića, pa je stalno možemo vidjeti kod njega u pubu. Tim povodom kontaktirali smo Kristijanovu verenicu Kristinu Spalević, koja je u 6. mesecu trudnoće, a sa kojom je također započeo vezu u Beloj kući, pa smo ju pitali kako komentariše njihov odnos i da li se osjeća ugroženo. Kristijan ima svoj specifičan način zezanja koji ne može da shvati svako. Što se Snežane tiče, ja ne vidim u njoj neku prijetnju. Ona devojka može da se zaljubi, to je potpuno legitimno. Nju ne krivim uopšte za to. Ni meni niko nije mogao da zabrani da se zaljubim, ako jeste, naravno. Rekla nam je Kristina, pa dodala, što se tiče njega i njegovog ponašanja sa njom, kao što sam već rekla, njegovu sprdnju retko ko shvati, pa ni ona devojka očigledno nije shvatila da je sprda, a samim tim je dobila znak od njega da može da se zaljubi. Nastavila je Spalevićeva. Pratit ću ukoliko bude mogla i koliko stignem i koliko budem imala živaca. Imam bebu o kojoj treba da se brinem i ne treba mi pritisak, jer je meni napolju mnogo gore nego njemu unutra, a sve zbog njegovog bezazlenog smisla za humor koji se loše protumači, zaključila je Kristina Spalević.